Pastor in kim taka mi nei thaw pek dingin mi sawm a ni lo hei lo, thank you. Korinth bung 5 chang 1-na inthawk chang 7. Pathien chun a inpek a chun inpe reng ta rawh, inpeka inthawina inhlan nek chun, vai lunga hmang chu a ṭha lem si a. Thil ṭha naw an thaw ti an hriet si naw a, mi bau inrawk sawk naw la, Pathien hmaa iengkhawm ti tum maw naw, ama chu vana a um a, nang chu hnuoia i um chuleiin chu suktlawm rawh, bang chu thil tam tak le a hung hlak si a. Inpek rawl chu thil tam tak le a hung bawk a. Pathien kuoma ṭawngṭai kha chu hlen ding hung chang naw, mi inpek chun lawmna a nei si naw a. Inthâmna chu hlen el rawh, inthâma i hlen si naw nek chun inthâm naw law law kha a ṭha lem. I thisa chu suksuok thei dingin mi bau chu phal naw la. Pathien tirhai hmaa an dik naw a nih ti bawk naw rawh. Iengdingin am Pathien chun kawla lo sinin i kut sinthawhai a sukbohmang ding chu. Hnam tam tak le mi tam takhai chun dek lo tam tak a um a. Nang chu Pathien ṭi rawh. A thiem hrim hrim, voi khat char ka thaw pek a, a thaw a ni, a thaw a ni a maw. Ama chu a thiem lutuk si nasa mi chu a ruol dang hai. Sacrament khaw lai a thaw naw, a nung thang naw, ama charin a thaw lei khan. A chunga na bik takin lawmthu ka hlan a, ram to sana, kan to sana lim sak te chu. Ka khawm khan a la thiem a nia, a chunga na ieng lawm bik bik a nih.